Ноби Псэ жыг фэеплъым ибгъукӏэ къыщытщ Къэзанокъуэ Жэбагъырэ абы и щхьэгъусэмрэ я кхъащхьэ сынхэр. Сыным тетщ. Мыр зейр дунейм ехыжа Хьэжы Жэбагъы Къэзанокъуэщ. Алыхьым и нэфӏыр тӏуми къащыхуэ, Фатихьэм тӏуми факъыхуеджэ. Минрэ щэрэ хыщӏрэ ещанэ гъэ. Зыщӏар Щыхьэлий. Нобэ дызытет гъэ къэбжыкӏэмкӏэ минрэ щиблрэ плӏыщӏрэ ебгъуанэ минрэ щиблрэ тхущӏ гъэхэм яку иту. Сыным ибгъукӏэ Къэзанокъуэ Жэбагъы и лъэпкъ дамыгъэр тетщ. Сыныр къыздраша щӏыпӏэм зэреджэр Къэзанокъуейщ, Жэбагъы и псэупӏэу щытарщ. Бахъсэнрэ Гундэлэнрэ я зэхэхуапӏэм и сэмэгурабгъуу къыщыт бгы хужьым ищхьэкӏэ къыщыӏэ щӏыр хеубыдэ. Къэзанокъуэ Жэбагъы и кхъащхьэ сын Налшык яхьам и пӏэкӏэ нобэ нэмыщӏ сын итщ Къэзанокъуейм. Зеикъуэ щыщхэу сурэтыщӏ Къэрмокъуэ Аслъэнрэ Къэрмокъуэ Анзоррэ я гукъэкӏщ а сыныр.